Hello everyone. Isay macam macam te isay kerasa gani. Oma saklake. Sum miai boy na sum tamina si. Ay sungai boy na sum saklake. Track thado roige adum saklage. Nungshibabo asum tawbara kaina raga waba khambani wahallo chakhallo maduna penba ujaro waraude kanadasu fanglaroi wahai ama tumdaba haudoklanu tararoi ningsu nungsibabo asum tawbara kainaraga waba khambani wahallo chakhallo maduna penba jaro oidabana nangi machatni aranbaduna aigi sarupni kabludraba midlu pirang se khamba yadana kapchare dogasire khallo nangi apamba yenglo yaifaba lambe yedlaroi amuk hanna ai numshi mari thadatlo taisimba suaraba leirolungda fumjilamo chatlo nangdi apamba maikeda aibu amo ningsingbirano lanba leite sauba ngamde lanba leite sauba ngamde manaroi khanaidom wana khangli yetlaroi ai yenglaroi nang udaba saduna khangjillage kanada wakat pasuleiroi kanada nangi punsida yedlaroi ai chatlo nangdi apamba maikaida aibu amo ningsingbirano atem taminare adui taragadi loisallage bye bye